Tipra Motha long live! Long live, long live! Motha long live! Long live, long live! Andro somare bori man somare kwbang bulai pairinai. Pairinai, pairinai. Andro somare bori man somare kwbang bulai pairinai. Pairinai, pairinai. Bidhan Sabha kendroni bisingo khopjago Bidhachandra kami, Haribhakta kami, tai yango chini eko minority kami Boitarani Khama. Mo amchaini 50 family ni 185 voter CPM, BJP, IPFT yakarwi Bubagrano puitu chawi bwskangni chobano chwng success khainani hwnwi tini Tipra Motha o gwdal phaikha. Borokno teibo belai belai khe hambai ma janago. Thik jorao, mo jorao Greater Tipraland manani, mo jorao Tiprasani yaphao, mo hasteni sason khomota hapnani mo sujukno borok nosto khaiyawi 16 tarik February o borok kwbangma vote riwi Bubagrano phan rwnai bagwi borok phaimani. Aboni bagwi bo borokno hambai ma jano. Amtwi kheno Mandai amchaio kono meeting bad kwrwi, je kono meeting ono kwbangma poribar CPM yakarwi, IPFT yakarwi, BJP yakarwi, Tipra Motha o phaiwi tabuk gwdal phaiwi borokno ang belai belai khe hambai. Chwng kok sai mankha, Mandai jitinai abo tei kunu oro sondeho kwrwikha. Bwswk vote bai chwng chini birodhi jara chini gana tongnai jesa party phano wngthung, borokno chwng koi hajar vote bai margin khaiwi chwng oro Tipra Motha jitinai. Obo se chwng ongkho khai.